zdat wid daɣen yessexraben tira iqedsen. Tertullien d yiwen seg yimɣaren n tmesgida mucaɛen aṭas, yesɛan azal deg umezruy n tmesgida n Tefriqt Ugafa. Yekker-d mgal wid akk yettqehhiren imasiḥiyen. Yettḥarab ɣef imasiḥiyen yettuqehren, ibedd zdat leḥkem. S leqraya-ines, s lefhama-ines, d anagi zeddigen, iḥemmlen taflest-ines, iḥemmlen agdud-is. S wayen akk yura daɣen i d-yessefhem, yekker-d mgal kra n useɛwej, kra n usexreb yeɛnan taflest tamasiḥit. Ur t-yeɛǧib ara lḥal imi imeɣrasen imasiḥiyen qeblen kan ad nneɛtaben ɣas ulamma di lbaṭel. Ad idafeɛ, ad yeṭṭef taɣensa imasiḥiyen i wak ad ttuqadren di tɣerma n Ṛuman. Ad d-ibedd zdat yir lɛadat, lɛadat-nni icemten n yemdanen di lawan-nni, wid i yettarran iman-nsen d iṛebbiten, bɣan ad ḥekmen di tmesgida, i wakken imdanen ad ilin ddaw leɛnaya-nsen, yeqqar-d belli ḥala Lmasiḥ kan i d aqerru, i d aɣella, lmumnin ad ddun ddaw leɛnaya-ines merra. Tertullien d yiwen seg yimeqqranen n tmesgida i d-yeǧǧan later deg umezruy n tmasiḥit s umata. Yettwaḥsab d win isersen lsas i lebni usefhem n tira iqedsen, neɣ taɣuri n tussna n wawal n Sidi Ṛebbi. Tertullien d amusnaw, d aselmad, yettdafaɛ ɣef teflest tamasiḥit, yesselmad tira iqedsen, yesselmad ayen iwumi neqqar taɣensa n teflest, apologète. Tertullien yettwaḥsab d win d-ikkren deg umezruy ad idafeɛ ɣef tmasiḥit. Deg ubrid-is, neɣ ad d-nini di lǧerra-ines, iteddu-d wergaz nniḍen, ula d netta meqqer, d amɣar yettwassnen, wagi d Cyprien, netta ad d-ilhu s tdukli n ugdud n Sidi Ṛebbi. Cyprien yekka-d seg yiwet n twacult yellan d tamerkantit, yesɛan aṭas n cci, mucaɛen aṭas di Qarṭaǧ. Ula d netta yegma-d akken di lɛadat imawlan-is, yesɛa cci aṭas mi d-yuɣal d ameqqran. D acu kan, d argaz yeɣran aṭas, ifehmen, yellan d aselmad ameqqran, yessen ad iɣer, yessen ad imeslay, akken neqqar s teqbaylit d aḥeddad n wawal, yerna yella d abugaṭu, ixeddem deg izerfan. Cyprien yellan di temdint n Qarṭaǧ, yella yettɛici akken i d as-yehwa, yerwa lebɣi-ines akken neqqar s teqbaylit, yesɛa cci, ayen yeḥwaǧ yufa-t. Ɣer zdat, ad yili d win yessnen merra imeqqranen n temdint n Qarṭaǧ, ama d wid yesɛan, ama d wid iḥekmen. Ad ikemmel ad yettɛici akken yid-sen, gar-asen. Ɣer zdat, netta yellan d win yeɣran, d win yesɛan cci, ad yuɣal ad yamen s Yasuɛ Lmasiḥ, u ad tenbeddal tudert-is. D ayen ara yeswehmen tamdint merra. Mi yuɣal Cyprien yumen s Lmasiḥ, iḥemmel Illu, yuɣal yebḍa akk cci-ines akked imeɣban. Deg yiwen n wadlis ad d-yessefhem amek alarmi yumen s Yasuɛ Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi. Ttneslafeɣ am derɣal di ṭṭlam n tmeddit. Ttɛummuɣ di lehmum n ddunit, beɛdeɣ ɣef tidet, beɛdeɣ ɣef tafat. Cyprien yettwaxtar d aqeddac gar yimɣaren n tmesgida ara yilin d imḍebber di tmesgida n Qarṭaǧ, deg wakken yettwassen, mucaɛ, yettuqadar yisem-is, ḥemmlen-t akk lmumnin. Cyprien daɣen s tmusni-ines ad d-yessefhem tira iqedsen, ad d-yaru yiwen n wedlis ɣef tdukli n tmesgida. D adlis ara yessefhmen s telqayt, daɣen ara d-yeǧǧen later yelhan di tmesgida. Deg useggas n 258, aqeddac n tmesgida n Qarṭaj, Cyprien, ad ḥekmen fell-as s lmut ilmend n teflest-ines. Ṛṛuman di lawan-nni ttqehhiren imasiḥiyen. d isem nniḍen ara d-yernun ɣer imeɣrasen n tmesgida n Tmazɣa. Mi d-yuɣal Constantin d agellid n Ṛṛuman, isbeggen-d leɛnaya d lemqadra ɣer tmesgida d imasiḥiyen. Tamasiḥit tuqel d taflest yettwaqadren di lḥukuma n Ṛṛuman, tura tekfa taɛṣirt d uqehher ɣef imasiḥiyen. Gar iqeddacen merra n tmesgida n Tmazɣa, yiwen gar-asen yufrar-d aṭas, am aggur, wagi d Dda Meqqran, iwumi neqqar Saint Augustin, yettwaḥsaben d amɣar, d ababat n tmesgida deg umezruy merra. Dda Meqqran ilul di Tagast ar usammar n tmurt n Lezzayer, ikker-d d ameẓyan di lferḥ di twacult-ines. Ɣer zdat ad d-immekti tafat-nni n Tmazɣa. Tafat-agi teččur ayen akk i nettwali, tettali-d kul mi ara yali wass, tettfeǧǧiǧ di yal tama, tettekkes asemmiḍ i yellan deg wul n bunadem. D anelmad iẓewren i d-yewwin iman-is, Augustin, armi d leɛmer n 16 n sna di leɛmer-is, yeqqar di lakul di Tagast. Yemma-s yellan d tin yumnen aṭas s Lmasiḥ, tebɣa-yas ad iɣer am akter di Tira Iqedsen. Baba-s yellan d win yesɛan izuɣar d tferkiwin, yerna yella d win ur numin ara aṭas, netta yebɣa-yas ad iɣer deg izerfan neɣ ad iɣer tasekla. Asmi yesɛa 17 n sna di leɛmer-is, Augustin iruḥ ɣer Qarṭaǧ, dinna i yesɛedda azal n 12 iseggasen, di tazwara d anelmad, ɣer taggara yuɣal d aselmad. Deg useggas n 383, Saint Augustin, Dda Meqqran, yunag ɣer temdint n Ṛum. Ɣer zdat, yunag ɣer temdint n Milan, anda yuɣal d aselmad n tsekla. Di temdint-nni ara isel i tiɣri n Yillu, mi ara iɣer yiwet si tebratin umceggeɛ Bulus. Augustin Dda Meqqran yettusawel-d ɣer tudert nniḍen. D amusnaw, yettaru, yettnadi, ama d asfelsef, ama d tasekla. Augustin yella iteddu, yettnadi ɣef tidet. Aseggas mbeɛd liman-ines, yettwaɣḍes di temdint n Milan. S tedyant-agi ara yeddu deg ubrid ajdid, ara inadi ɣef tafat, ad yidir akken nniḍen, s wakka daɣen ara yemḍel tudert-nni taqdimt. Kra lweqt ɣer zdat, Augustin ad iɛac kra n tedyanin iweɛren di tudert-is, d lmut n yemma-s akked mmi-s ara t-isamin mliḥ. Yuɣal, mi d-yuɣal ɣer Tagast, yeǧǧa kullec ayen akk yesɛa zik, yuɣal yelha-d kan d leqdic n Sidi Ṛebbi. Saint Augustin, Dda Meqqran, yettusawel-d i leqdic di tmesgida. Ɣer zdat, yuqel gar yemɣaren imezwura yeskelfen s tneɣlaft di tmesgida. Asmi yemmut, Saint Augustin yeǧǧa-d acḥal n yiḍrisen d wadlisen yura, ama ɣef Tira Iqedsen, ama ɣef umezruy. Nejmaɛ-ten-id azal n 93 d aḍris, nnejmaɛen di 252 d adlis. Lferḥ n ṣṣeḥ d mi ara yissin wemdan tidet. Augustin yessawaḍ tikta-agi di Tmazɣa. Yella di Lezzayer, yuɣal iruḥ ɣer Karṭaj, anda yesselmed tasekla d yini. Tudert-is merra yeqqar-d belli tidet tella. Zemren ad tt-issinen yimdanen. Tidet d mi ara nissin Illu d Mmi-s. Tidet i ilaq yal amdan ad inadi fell-as. Yesselmad yiwen n lameṛ yesɛan azal, arezg d lehna, mi ara yili umdan yemtawa d wayen yellan daxel n wul-is. Anda tettili lefhama d lekyasa daxel n yal amdan. Amdan ilaq-as ad inadi ɣef tidet daxel n wul-is, mačči di berra. Augustin d win yefkan daɣen udem d ṣṣifa zeddigen i tmesgida n Tmazɣa i d-yeqqimen deg umezruy n ddunit ar ass-agi. Aselmed-ines, asefhem n Tira Iqedsen di mkul ṣṣenf uselmed. Tamasiḥit n wass-a neɣ d tin n zik, ur tezmir ara ad tettu isem n Augustin. D yiwen seg yergazen d-tefka Tmazɣa i irefden taflest tamasiḥit akken yerfed Waṭlas tamurt n Tmazɣa. D argaz yefkan iseɣ d wudem zeddigen i tmesgida n Tefriqt Ugafa, ama d tamusni, ama d lefhama, ama d iseɣ, ama d liman di Lmasiḥ, yerfed yeǧǧa-d later meqqren deg umezruy n tmesgida. Ayen iɛac di Tmazɣa, ittnaɣ mgal ccek n yimdanen, yeqqar-asen tidet tella d ṣṣeḥ. Ɣer Augustin, tidet tella. Mačči am wid yettabaɛen Platon, yeqqaren ur neḥwaǧ ara ad nissin tidet, yerna ulac win i izemren ad tt-yaf. Netta yeqqar yimdanen zemren ad issinen tidet, skud ttnadin fell-as s wulawen-nsen merra. Ilaq-asen ad ttnadin daxel-nsen, mačči di berra. Tagelda n Ṛebbi attan deg-wen, akken yenna Lmasiḥ. D igiman d iseggasen, Imaziɣen ǧǧan-d later-nsen meqqer deg umezruy n ddunit merra. Sɛan tazmert ad idiren, ad qablen ddunit, u ad nfalin, ama di tmura-nsen neɣ di tmura nniḍen anda ttinigen. Fkan-d i ddunit imusnawen, wid yeɣran, fkan-d daɣen aṭas igelliden. D acu kan, ur nezmir ara ad nehder ɣef later d-ǧǧan Imaziɣen deg umezruy n talsa s umata, ma d agla nettu yiwet si tlawin mucaɛen aṭas i d-yeǧǧan azal meqqren deg umezruy Imaziɣen. D nettat daɣen i irefden azal d ccan n Tmazɣa, teǧǧa-d isem-is gar igelliden mucaɛen Imaziɣen. Nezmer ad nini belli tameṭṭut-agi d azal meqqren, d amedya n yiseɣ d nnif Imaziɣen. Agdud-is isemma-yas Dihya. Iɛdawen-is qqaren-as La Kahina neɣ taqeddact iɛebden. Tesɛa lhiba d tissas. Ayagi ad d-ibin asmi d-usan imnekcamen iɛraben inselmen ttqerriben-d ar tmurt n Tmazɣa, tqubel-iten s trugza. Iɛraben faqen belli ur ssawaḍen ara ɣer lmerɣub-nsen skud ttqabalen tameṭṭut yecban tagi. Di tazwara n lqern wis sebɛa di Tmazɣa, agellid Tabet yella yeḥkem ɣef leɛrac d tudrin Ijerrawen yellan asammar n tmurt n Lezzayer, deg idurar n Lures. Ddaw tgelda-ines, tagelda tella tetteddu di liser, di talwit. Agdud yella yettraǧu talalit n win ara d-yasen ad yewret tagelda. D asirem iɣer ara yeffeɣ imi ayagi ad d-yas. D acu kan, talalit, tudert, tewwi-d daɣen lmut. Yemma-s n llufan-nni, makken tella s waddud, temmut. Tabet atan ad yuɣal d ababat, terna ar ɣur-s teqcict, lameɛna truḥ-as tmeṭṭut-is. Makken yerfed llufan-nni akken leqqaq gar ifassen-is, agellid Tabet ur yezmir ara ad iḥṣu neɣ ad iǧɛel azal meqqren ara tesɛu teqcict-agi deg umezruy n wegdud-is. Dihya tetturebba-d ttrebya igelliden. Segmi tella d tilemẓit, tesɛa tigzi, d taqcict iḥercen i d-yewwin iman-is, teḥfeḍ yakan amek ara terkeb iɛewdiwen. At wedrum-ines merra umnen belli ɣer zdat ad tuɣal d tamnayt yerna ad tesɛu tazmert deg imenɣan di ṭṭrad. Ad tuɣal ad tissin merra tamurt-is akken ilaq. Yal ṭṭejra, yal tamnaḍt, yal agadir n tmurt n Lures, tessen-it. Ayagi d ayen ara s-d-yaǧwen aṭas n wayen ilhan ɣer zdat asmi ara tuɣal d tamnayt d tamgarayt. Akkinna ɣer lǧiha usammar, di tmura n Waɛraben, ad d-lalent tedyanin ara yennalen mliḥ amezruy n talsa, ara yennalen daɣen tikli n Dihya, ara yilin d aqerru ɣef tgelda Imaziɣen. Akken d-iban Lislam, Iɛraben bdan ad d-ttqerriben, keččmen timura utaram. Ɣer taggara n lqern wis 7, kecmen-d ɣer tmurt n Tmazɣa, bdan-d si Maṣer, ɣer taggara wwḍen-d ar Tunes. Ameqqran n lɛesker n yinselmen, imi neqqar Muɛawiya, ad iceggeɛ ɣer Ifriqya yiwen seg iqeddacen-is yettwassnen daɣen, wagi d Ɛuqba ben Nafaɛ. D netta ara yesbedden Qirwan, tamdint tamezwarut n yinselmen di tmurt n Tmazɣa. Tamdint n Qirwan tura tebded, ad tili am akken d allel, ad d-iniɣ d tiqenṭert gar tmurt n Waɛraben d tmurt n Tmazɣa, ara sxedmen lɛesker iɛraben i lmeḥwiǧat-nsen, i lqeḍyan-nsen, i wayen akk ḥwaǧen di ṭṭrad. Ɛuqba iwala belli lɛesker ibiẓanṭiyen qwan rrif n yilel agrakal, i wakken ad yaweḍ tamurt, ilaq-as ad iɛeddi deg idurar, deg wakal, d acu kan ad d-immager imenɣan, amennuɣ meqqren gar-as akked Imaziɣen. Mgal imnekcamen-agi iɛraben, ad ibedd Kusayla, yellan d aɣella amaziɣ, d ameqqran ɣef lɛerc Irawiben. Ḍran-d aṭas imenɣan anda Ɛuqba yefcel, yexṣer, dɣa yuɣal ɣer tmurt-is, idub. Tura d aɣella nniḍen i yellan ɣef tzemmal d udabu n Waɛraben, ad iceggeɛ i tikkelt nniḍen Ɛuqba, ad iddu yid-s waṭas n lɛesker i wakken ad ṭṭfen tamurt n Ifriqya. Ɛuqba, mi akka d-yuɣal, yebɣa ad d-yerr ttar deg wakken isɛedda-tt fell-as Kusayla. Kusayla iḥuss s tiyita n weɛdaw i d-iteddun, dɣa yeḍleb afus n lemɛawna di tuddar ijerrawen. Agellid Tabet ad d-yas s tzemmalt-ines n lɛesker, u dagi ad d-teddu tgelliḍt Dihya. Ḍran imenɣan di Tahuda, anda tedrem teɣli temdint n Qirwan. Ass-nni tban-d mliḥ trennawt Imaziɣen. Tazemmalt n Waɛraben ad d-tuɣal daɣen s amennuɣ i tikkelt nniḍen, d Zuhayr ara d-yasen d aɣella. Kusayla akked Dihya ad nnaɣen s waṭas n tezmert mgal Waɛraben. D acu kan, deg umennuɣ-nni ara yeɣli Kusayla.